I honestly don't know. Look, the most obvious part of it is that they cut off your foreskin. And that's all I know. And I mean, that's all boys do know. Yeah, I won't lie, I've got my fears. It's not just about the cutting, of the foreskin. The older generation, they believe in, you must be tough. You feel like water, be tough, don't drink the water. And then that's what I'm worried about, because they obviously won't go to my mom and say, no, Mbasa's dying, Mbasa has this, Mbasa has that. They'll go back to my mom and they'll lie and they'll say, no, Mbasa's all right. 31 boys died last year during initiation from dehydration or septicemia. Hayi doch. Noka kana ungena ku tertiary institution eyinkwenkwe. Umntana mangafeli phaya. Of course, we had the tragedy this year where one of our senior pupils died during the course of his initiation. That impacted profoundly on the school. It's the first time that has happened at Queen's. We have been aware of it happening quite often in the Eastern Cape. And of course, it's brought into question the necessity of doing this in the manner that it's been done over so many years. He died of septicemia, and the post-mortem revealed that he had total collapse of all his internal organs. Of course, I did blame myself. Why did I allow him to do it? But he was 18, and he wanted to do it that way. Like ndizixelele bangabana ayincedi ndifanele ndibele because akho nto ndizayenza qho akho nto ndiyifundileyo nyhani into endayifundayo qha kuba kuluza nje ubudoda bam qha yawo qha. This is not about me having an issue with initiation. This is about me saying enough is enough. This is about me saying I wouldn't want any family to go through this again. But in Xhosa culture, the practice of being circumcised makes you a man. As a Xhosa man, I can't just sit back and watch young men die. But I'm also conflicted, as I want to preserve the best of my culture. How do we keep our most important traditions alive, but also adapt them to the modern world? Mbukelo muhle ekhaya uzwileke namhlanje ukuthi bathini ogxa bethu emphakathini. Namhlanje ke sikhuluma about a very controversial topic. Izolo nje I was attending the men's parliament lapha eCape Town. One of the presenters ukhulume ngayo lento kwavuka nje enhlizweni yami ukuthi no, umphakathi kuyadinga ukuthi ke isizwe esihamba naso siyizwe le ndaba. Namhlanje sizokhuluma about circumcision, sizokhuluma about circumcision institutions, sizokhuluma ngolwaluko, sizokhuluma namhlanje about a boy child. Mbukelo muhle namhlanje ke siyazi ke ukuthi we are not expect ke kulamala subject esikhuluma ngawo. Namhlanje ke sihambile mbukelo muhle ekhaya, sishonele eBhayi sayo importer, sabiza ke uDr uNgcuka okuyena ke okhona namhlanje ozosixelela ngendaba yolaluko. Mhlekazi Camago mhlekazi wami, ninjani mhlekazi omhle? Tata siyacenga man. Hayi siyabukela lonto. Naba babukela emakhaya bukelisa babukele emakhaya ubaxelela ukuba utata ungubani, utata uphi. Sijongene ke apha tata nengcuba kaxaka. Sithetha ngento yolwaluko, sithetha ngenkwenkwe. Utata asixelele pha
eXhoseni ukuba inkwenkwe xa izalwa what are the ways noba izithethe ezenziwayo, and also mhlambe assist us ekutheni ndive kula parliament endibuya kuwe ndithetha ngayo bathi le nto yolwaluko ayisilo usiko. Ndiza nje ndibhidene. I'm very shocked because and confused rather been shocked ngoba growing up ndiyazi ukuba into yolwaluko lusiko, and xa ungayenzanga you are even outcasted communities because awenzanga into elusiko. Ngoku eyilanto ethathwe kula parliament no khawuze mani mhlekazi uzosisa. Mandizibulisele torhana kwabukeli njengoba besechazile kutata. Mna ndimfoka Ngcuka nokumadiba uDlomo Sopitsho. Ndizama ukuza kule nto oyibuzayo. Inabo ubuzaza le nto oyibuzayo. Inayo indawo ekufuna uba imbidane kodwa ilula icacile. Ngokuhlala ke ndilapha eGauteng ndizalelwe eBhayi mna. Ikhaya likatata mngelipha eBhofolo ilali ke emagezeni. Bhofolo emagezeni phakala myena enxukhwebe. Mhlekazi wami masingena endabeni. Hayi ayompazamo nxa besithi kuwe ulwaluko ayilosiko. Mandisitolike sisixhosa nxa ngabe siyatolikeka. Ukuze into ibe lisiko kusukuba nxa iqheleke ukwenzeka kodwa yona iqala isisithethe, ngamanye amagama a cultural practice of sort. Uyaqonda? I-culture ke ayonto egcinisileyo, ayonto emileyo. I-culture into eguqukayo, as you would put it in English, culture evolves. Each and every nation ke iyakwazi ukudevelop culture for purposes and significances ezithile. In this instance yolwaluko ke injongo okanye intsingiselo yayikukuthatha umntana umsusa apha ekuzalweni kwakhe ebuncinaneni bakhe. Umntana mosuzalelwe endlini, athi umntana sezelwe kule nkundla yomama, athathwe umntana anikwe ootata nxa eseyombathisiwe ingubo yakhe emfutshane, le nto thina ngesidolophu okanye isigqobhoke sibiza imbeleko. Eza processes, ezazigaba zinentsingiselo okanye zinerole ethile ezidlala lapha emntaneni ukwenzela uba umntana makabe nalo ukhuseleko lwezidalwa okanye izinyanya zako kwabo. Uyakhula ke lo mntana apha ebukhwenkweni bakhe. Esakhula lo mntana apha ebukhwenkweni bakhe kuzawufikelela ixesha lo mntana benezimbo ezithile apha ebukhwenkweni ezibonisa into yokubana hayi noko ngokuhluthi bubukhwenkwe. Yabona ke amaxesha wanamhlanje awafani nalawa wamandulo. Kwekwe ke mandulo yayiyekwa idiqine ikwekwe impela nje. Okwenzela into yobana ikhaya lakhe nomphakathi ukwazi ukunqina uvuma into yobana ayinoko lo umuntu sekaqina lapha ebukhwenkweni uyafaneleka ukungena phi esigabeni sobudoda. Mhlambe ke ufune siyichaze lento eligama elithi lwaluko. Siyabuya ke lapho uyangithusa nawe uthi uyaphuma ebukhwenkweni angene ebudodeni. Kungathi kuyafinyelelwa ebudodeni. Mbukelo omuhle ekhaya, it's still gonna be interesting. Bathi ke uyaphuma ebukhwenkweni angene ebudodeni. Sizoyithola kahle ke lento mbukelo omuhle ekhaya, asinathe mandi bese siyabuya. Welcome back imbukelo omuhle ekhaya. Awukalahleki usahleli namohleleni lakho olithanda kakhulu esigodlweni. Sisahluba lona udlube ekhasini. Sikhuluma ngolwaluko. Lesikhathi ke singakayi kuyophuza amanzi mhlekazi omhle. Ukhulume ngento ethi kuyakhulwa. Uyaphuma ebufaneni ungene ebudodeni. And what also criteria mhlambe ngoba ngizwa uthi back in the days bekufuna umuntu uyayekwa aze abe inkwenkwe endala so that izimbo kube zizo eziqualify ukuthi sekangaba indoda lomuntu manje. So then uma ubheka, because you've once said ngelinye ilanga ulwaluko luhamba across different cultural groups. So omunye ubaba namhlanje kodwa uyangithusa ukuthi waba ubaba ena 9 years. Ikhona into enjalo. Ke mhlekazi wami yabona ke inhlelo into ithethayo.
Masiqale kule ndawo. Isizwe nesizwe sinenkqubo yaso. Sinenkolelo yaso. Masikhumbule le ndawo. Nxa sinesithethe esithize esisenzayo, sisuke sinentsingiselo, meaning the significance. Asikwazi ke ngokuthatha intsingiselo yomuntu ongumpedi, ongumtswana, ongumsuthu okanye ongumtsonga sifuna into kubana ezazinto mazifane. Ngoba kaloku yabona umzekelo nanku thina kwaXhosa siye sithi umuntu ekupholeni nasekuphileni kwakhe simnika intsonyama. Kuthi intsonyama iyinxalenye yomnqophiso, the covenant, eyenza ngaphakathi kwesiqu somuntu nemimoya. Nanku umehluko ke apha elulwalukeni. Ulwaluko nxa siyichaza kukukhanda into uyiqale kabutsha ngoba ufuna ithathe obunye ubume. Masithatha udaka okanye udongo, ngezandla zakho uyabubumba, bumba udongo, ukhuphe into engunodoli nxa isiyomini. Nalapha ke ebudodeni, nxa sumsusa umuntu apha ebukhwenkweni, sifuna into kubana ngokayeka ukucinga zafikelele kunqanaba lokuqiqa. Yabona? Lento ngesilungu esibize critical thinking. Angathi umuntu enxephethwe ngumsindo avele nje athathwe ngumsindo enze. Umuntu nxa eyindoda fanele awuzeke kade umsindo ayizikise into nxa zayenza, ayizikise into nxa ezayithetha. Ndizama nje ukuchaza la ndawo ethi asoze sifane ngoba intsingiselo zethu azifani. Okay, usaselapha ezintsingiselweni ezingafani. Omunye umuntu uthi isiko liyagulelwa. Nana amagqirha nithi undibona nje yile ngulo. Kusho ukuthi lento yakho was informed by ingulo. Kuyagulelwa yini ukuya olwalukweni? Ndizoqala kulanto ethayama sekuqaleni ethi isithethe solwaluko asikwazi ukugulelwa. Ungaphetha nje ba ube nezimbo kodwa ukwazi uyigulela lonto. Masenze umzekelo siqhathanise lento endiyithethayo. Umuntu ikhaya lakhe likhaya lesiko linamathele kwaye libanza apha esikweni. Akhule la muntu akhulele edolophini njengalapha eGauteng. Akenzelwanga amasiko. Umuntu sesenqanabeni ekufana into bani into ezithile kudala zenzelwa. Umzekelo ingubo encinci. Imbeleko. Imbeleko ke iyakwazi ukukuthatha noba unemali ezingakanani, noba unezidanga ezingakanani zasenyuvesi, ngoba lanto ilisiko ixhumanisa nemimoya yakokwenu elela ukuthula. Ivakalo xa ndichaza imbeleko, imbeleko ingubo yakho yokuqala. Iyakubika, iyakwazisa kubuhlwele bakokwenu. Iphinde kwesibini ikombathise, ikukhusele kwintshaba zakho, njalo njalo yonke nje into embi ebheke ecaleni. Nxa lanto ungenayo kufika ixesha apha abanikazi nabo bedinwa khona bathi hayi noko kwanele ngo. Bekufana ba le into sowuyenzini. Sekukhabalaza kuqhanqalaza bona ke ngoku ngelithi amboyenza lento. Uphele emsebenzini omhle obunawo kuyachitheka. Umzi mhlambi sowunawo kuyachitheka. Ndizama ukuthi nanku umehluko nalapha ebugqirheni xa ubuphikisa ubugqirha ungahambi ngendlela ekufanele bohamba ngayo, abanikazi aba bakubizileyo kuqhanqalaza bona qala bachitheke kuze lento iziveze into kubana kukho into ekhalelwayo apha ngalomuntu. So what you are saying, we can be confident to say ulwaluko asilo siko sisithethe. Sisithethe tatam. Okay, asithathe kanje ke manje. Uthe different cultural groupings, but the significance ile 8 kukhuliswa lo mntwana asuswe ebukhwenkweni afake ebudodweni. Manje even here in our province eGauteng kunamabhoma azawuqalisa ngokuvala isikolo, bayathathwa abantwana bayisosuthwini. Mabebuya lapho sibona labantwana babuya bangama gangsters, kanti ubudoda lobu yi-gangsterism. Hey tata, wayichukumisa yini lento eniyifundayo lapha? Hayi masithi yini lento bona abayifundayo
mhlambe nxa uyibhekisa ukuthi makubekho umbuzo othi yintoni le thina esibafundisa yona. Yeah. Ngoba ikhona ibhidani. Okuyaphanjana. Ikhona ibhidani tatam. Kaloku phayana ufana nomuntu oyoqeqeshwa. Uphuma kwinqanaba elithile uyofaka kwelinye inqanaba. Ekufuza uba elesibini ongena kulo liyakukhulisa ngokokucinga, ngokokuthetha, ngokokwenza. Akho nto ebuhlungu ke njengendawo esikuyo kuthiwa idolophu. Idolophu ke igcwele ubugqobhoka isilungu isingesi kamanye amagama. Ithi loo nto amasiko nezithethe wethu athande kubekwa bucala kwabekwa phambili ubugqobhoka. Ezazinto ke awunawuthi ungumntu omnyama ufuna ukuyophila ngezithethe zomuntu omhlophe. No, siyabuya kuleyo ngiyayithanda uthi nithande ukuthatha ubugqobhoka kuze bona. And then hayi sisazogrilana isesemnandi mbukela muhle ekhaya ngifuna sihluba udlubo okhasini la ngifuna bangitshele kahle labantu besintu ukuthi ubani obafostayo bakhombe ngesibhamu ukuthi baphile lobugqobhoka siyonathi manje siyabuya. Welcome back imbukelo muhle ekhaya ukalahleka usahleli namuhle lakho lithanda kakhulu Isigodlo sizokhuluma ke ngamagqobhoka sithe masiyonatha manje sahlala la emagqobhokeni mhlekazi baba awusixeleleke ukuthi what influences abantu to end up being amagqobhoka and then also mhlambe take us through because iyangithusa lento we are approaching isizini yolwaluko njoba siyazi ukuthi it's December mawuhamba nje la inter provinces uyabona ukuthi no ziyakhala ngampela but iwari yami ukuthi naba bafana sithi bayoba amadoda one babuya bezizikhelenqa ayigcinapho abanye imphefumulo yabisala lapha babuya sebehamba ngomqolo. Tatam umana uzichukumisa izinto masiqale kuleyo kuqala unobangela wento ba abantu bazibone bazifumane begaxelekile apha ebugqobhokeni ndizawuthi mna yimo yethu yopolitika apha emhlabeni masingalibali imvelaphi yethu nokucindezelo sibuya kulo asothetha loo nto ke namhlanje kodwa nje ndizama uyiveza masize kule enye engunobangela wesibini ikhona ke lento yabantu abanyolokela imali umuntu ayanyolokela imali akayazi lento uva nje ba ingcibi zenza imali umuntu azifumane egaxelekile kulento bantwana bethu ke bayabhubha lento endiyithethayo ke ikwaphendula nale yobukrelelemnqa nobundlobongela abantwaneni bethu ngoba kaloku ikhona into esiyiphosayo ukubafundisa abantwana ngoba abantwana bekufana ba kaloku baseluqeqeshweni baqonda into yokubana ngoku isigaba okanye inqanaba bakulo lobudoda kwaye ubudoda bafundisa uba yintoni ngokwempatho ke njalo njalo ndizama ukuphendula ke xhego lami entweni ethi ininji wena lento esiphulukene nayo ekufunisa into okubana urhulumente ngasikaqinisa isandla apha kwaba bantu uyaqonda abathi ke bajonge bakhulisa abantwana bethu. Okay, so uthini uhulumeni yena naba abantwana bayafa? Uhulumeni what are measures or policies that are there in place mhlambe to regulate the sector? Uyabona xhego lami masiqale kulento mna ndikhathazwa kwayile ndawo ethi ingcibi umsebenzi wayo ndiwufumana ungathi mncinci uphelela phaya ngoba kum yonke lento iqala ngale ngcibi ngaphambi bakuze abantu abaza kunakekela okanye bajongele kwekwe ngaske umsebenzi wengcibi ungapheleli phaa kulaa nto qha umuntu abethu umcimbi ahambe ngoba nantse into esixakayo ufumanisa uba ingcibi ngosuku olunye inamakhwenkwe mahlanu alishumi umuntu uyabetha uyagqitha umuntu uyabetha uyagqitha kuleqwe ntoni kujongwe ntoni yile mali impilo yomntu ngoku ibekwe ngemva yabona ngaske kube khonto ndlela thile eza kwenzeka ngoba into efana sicacise apha ingcibi kukumthetho okhoyo wamagqirha obizwa i-Traditional Health Practitioners Act it's Act number 22 yaka 2007 nxa uyapha ku section 47 subsection L kuyachazwa pha icategory eziyi-4 i-diviner, i-herbalist, i-traditional surgeon, i-traditional birth attendant. Ingcibi ke mos ile traditional surgeon
ithi lanto ingcibi nalo uxanduva maske sizipheni uxanduva lokujongisisa izinto sisihlale kuzo sigxininise kuzo urhulumene naye angenelele sikwazi into yobana siqiniseni isandla iphele lento yoba sikhulisa abantwana baphelele kaloku ehlathini. So ngikuzwe ukhuluma ukuthi indaba ayiphelele la, but kukhona the health part ekufuneke ijongiwe. So ngiyangakhuluma earlier ngokuthi mhlambe nomntana o99 uyathathwa uyiswa lapha, kusho ukuthi kahle kahle lento ayikho ekudodisweni kahle kahle kuphela. So then what are health implications? Ngoba angicabanga ukuthi labantu bafundisiwe health wise abenza lo msebenzi, and ungazuthi it is more ngapha kule sector yakwa health than any other thing. Njalo tatam injalo sigxininise le ndawo masiyiveze ngohlobo oluthi ulwaluko kaloku luhambelana nempilo, akuphelelanga kwimpilo yengqondo nalapha empilweni yesiqu somuntu. Kuyaziwa kaloku aba bantwana nxa sebefika enqanabeni elithile, nxa bungakhumbula qala ndithe amakhwenkwe amandulo ayeyekwa daqine, ukhona kumehluko ebenzama uveza. Abantwana bethu banamhlanje bayakhawuleza ukukhula, bazifumana ke ngoku bezigaxela bona ngokunokwabo ekwabelaneni ngesondo. Uyaqonda ke ngo ithi ke ngokulanto nxa umntana simkhawulezela simgqithisa, siyazazi into yobana njengomzali wenzile umsebenzi wakho, umntana uqeqeshekile, umntana onalo ulwazi, impilo yakhe noko uzawukwazi ukuyikhathalela okanye impilo yakhe ihoyakele. Okay, mhlambe in closing asibuze ke umbuzo othi ke mhlambe nina njengabantu ababhekelele indaba zesintu nokwelapha especially in the province, so what are measures nina eninazo? Ngoba siyabona nala eGauteng kuyagoduswa ngoku, abafana bayaweliswa. So mhlambe iliphi igxathu enilenzayo or eningalenza, also mhlambe a word of advice kubazali nakwizincibe in order for us ukuthi, because lendo seyithathwe njengosiko, to preserve ke mhlambe, and also umuntu oyentabeni noye kwadokotela and then njalo njalo. Yeah. Mtata iyabaleka le mibuzo, mhlawumbe sobethwa lixesha. Masicacise nansi into, wonke umuntu ongumelaphi oyinyangi njema ke bendibala ezizigaba zone, ndithi mina ingcibi ikhona apha, ifune lonto into kunyanzela ingcibi into yobana mayibebusondela apha kuthi. Ikhona ke ikomiti yeliphondo province ukutsho ekhethiweyo. Siyafuna ke ukuphendula le ndawo ethi amanyathelo thina siyawathatha kungekudala sizayodibana no-MEC wezempilo. Ngenye yezinto esizayixoxa ezi ukwenzela into yobana abantwana bethu bakhuseleke. Nxa kukho isidingo ebendicinga uba loo nto iyenzeka, ingcibi siyazithatha sise ku-workshop ziqeqeshwe. Yabona, ndizama ukuthi xhego lam asisonganga zandla. Kokunye ke into zaseburhulumenteni wena amavila karhulumente athatha kade ukujika ekutheni ba izinto mazenzeke, kodwa ndifuna uqinisekisa abazali entweni ethi apha ephondweni khona ikomiti esanda kukhethwa kungekudala. Ndiyacinga into yobana sowuphinde sibuye apha kule nkqubo yakho sizobanika abantu iingcukacha, iifowuni number, into ezinjalo, ukwenzela into yobana le nto ingakaqali sibe kanti sibambile kwalapha entloko. Sibulela nje loo nto ukuthi anihlelanga, lives are being lost every day in the name of culture. So siyayibonga nje kakhulu lento. Mbukelo omuhle ekhaya, siyabonga kakhulu ufikile udokotela wasitshela, siyazibona izinto ziyenzeka, kodwa ke okundenza ndizive kahle lando ethi there are processes in place and bayabonana ke no Department of Health, because ukulahleka nje kwempilo yodwa ukulahleka kweimpilo eziningi, kodwa ke ngiyathemba ukuthi sifundile nami sengajiki khona ngiye ngapha eMen's Clinic ngoba sizwile ukuthi kahle kahle lento ayikho ebudodeni kuphela, but it's for health purposes. Ke mbukelo omuhle ekhaya, up until next time, same time, same place, bayethe.